Biz bilinci çoğu zaman duygu, düşünce, hatıra ve iç ses olarak tarif ediyoruz. Oysa fizik açısından daha çetrefilli bir soru var. Beyinde ne oluyor da dağınık biyolojik faaliyet bir anda tek bir yaşantıya dönüşüyor? İşte tartışmanın en kışkırtıcı noktası da burada başlıyor. Bazı araştırmacılar bu dönüşümün yalnızca nöronların elektrik sinyallerinden ibaret olmadığını, hücrenin daha derin yapılarında mikrotübül denen ince protein iskeletlerinde özel bir düzenleme olabileceğini savunuyor. Bu iddianın en bilinen adı Ork-Or teorisi. Bu teoriye göre bilinç, beyindeki bazı süreçlerin yalnızca kimyasal ve elektriksel değil, aynı zamanda kuantum düzeyinde örgütlenmesiyle ortaya çıkıyor. Teori daha da ileri gidiyor. Bu örgütlenmenin son noktası uzay zamanın derin yapısıyla ilişkili bir çöküş olayı olabilir diyor. Bu yüzden konu sadece nörobilime ait değil. Aynı zamanda kuantum kuramı, ölçüm problemi ve hatta kozmoloji ile temas ediyor. Burada insanı çeken şey sadece teori değil, teorinin kullandığı dil. Çünkü aynı dilin yankısını kara delik tartışmalarında da görüyoruz. Kara deliğe düşen madde sonsuza kadar ezilip tekillikte mi kayboluyor, yoksa çok aşırı bir rejimde fizik başka bir davranışa mı geçiyor? Son yıllarda kuantum kütle çekim modelleri kara deliğin mutlak bir son değil, beyaz deliğe açılan tekilliksiz bir geçişin parçası olabileceğini tartışmıştır. Yani çok farklı iki sahadayız. Biri nöron içi biyoloji, diğeri evrenin en uç yerçekimi laboratuvarı. Ama ikisinde de ortaya aynı yapı çıkıyor. Çünkü temelinde uzay zamanın bileşenleri var. Birikim, kritik eşik, rejim değişimi. İşte bu video o ortak yapının peşine düşüyor. Önce ayağımızı yere basalım. Mikrotübüller nöronların içindeki ince tüp yapılarıdır. Bunlar hücrenin iskeleti gibi davranır ama sadece destek vermez. Hücre içinde yük taşınmasını sağlar. Proteinlerin ve organellerin doğru yere gitmesinde rol oynar. Nöronun büyümesi, yerini bulması ve bağlantı kurmasında kritik görev üstlenir. Kısacası mikrotübül nöronun dekoru değildir. İşleyen altyapısının bir parçasıdır. Modern nörobiyoloji bu konuda nettir. Sinir sisteminin gelişiminde, akson ve dendrit mimarisinde ve uzun mesafeli hücre içi taşımada mikrotübüller temel rol oynar. Bu yüzden mikrotübül üzerine kurulu bir bilinç teorisi baştan saçma görünmemektedir. Ama bu teorinin doğru olduğu anlamına da gelmez. Sadece şunu söyleyebiliriz. Teori biyolojide önemsiz bir yapıya yaslanmıyor. Şimdi Ork-Or teorisinin asıl önerisini sade dille açalım. Bu teoriye göre beynin bazı yapıları, özellikle mikrotübüller, çok küçük ölçekte birbirleriyle uyumlu davranan kuantum durumlar kurabilir. Kuantum koherans denilen şey budur. Sistemin parçaları ayrı ayrı değil, tek bir bütün gibi davranır. Günlük hayatta bunu görmek zordur. Çünkü büyük ve sıcak sistemlerde bu hassas düzen genellikle hızla bozulur. Ork-Or'un iddiası beyinde kısa ömürlü ama etkili bir düzenin kurulabildiği ve bunun nöronal faaliyetlerle orkestre edildiğidir. Orkestre sözcüğü burada boş bir kavramı ifade etmemektedir. Teori bu kuantum düzeninin biyolojik olarak yönlendirildiğini savunur. Sonra bu düzen sıradan bir rastgele dağılma ile değil, nesnel bir fiziksel sonlanma, çöküş ile tek bir bilinç anına dönüşür. Teorinin bütün cazibesi burada yatıyor. Çünkü bir taşla iki kuş vurmak istiyor. Hem bilinçli deneyimin birliğini açıklamak, hem de kuantum dünyasında ölçümün neden bir sonuca indiğini anlamak. Fakat bir teori ne kadar etkileyici görünürse görünsün, onu ayakta tutan şey veri olmak zorunda. Bu yüzden mikrotübüller üzerinde yapılan son deneyler önemli. 2023'te yayımlanan bir çalışma mikrotübüller içinde elektriksel enerjinin beklenenden daha uzun mesafelere taşınabildiğini gösterdi. Çalışmada araştırmacılar tübülün içindeki aromatik yapılardan kaynaklanan enerji aktarımını izledi ve enerjinin yaklaşık 6.6 nanometre kadar yayılabildiğini rapor etti. Etomidat ve izofloran gibi bazı anesteziklerin bu aktarımı azalttığını gösterdi. Bunun neden dikkat çektiğini anlamak zor değil. Anestezikler bilinç kaybıyla ilişkilidir. Eğer bunlar mikrotübül içindeki hassas enerji davranışını da değiştiriyorsa, bu yapıların yalnızca mekanik bir iskelet olmadığı fikri güçlenir. Ama burada çok önemli bir çizgi var. Bu deney bilinç bulundu demiyor. Sadece mikrotübüllerin klasik ve sıradan bir protein yapısı gibi davranmadığını, daha ince fiziksel süreçler taşıyabildiğini gösteriyor. Ork-Or bugün de güçlü biçimde tartışmalı bir teori. Bunun başlıca nedeni beynin sıcak, ıslak ve gürültülü bir ortam olması.
Kuantum düzenlerin böyle bir ortamda çok kısa sürede bozulması beklenir. Dahası 2022'de yayınlanan eleştirel bir analiz, Orkor'un en basit yerçekimiyle ilişkili çöküş versiyonu temel alındığında deneysel sonuçlarla bağdaşmasının çok zor olduğunu savundu. Yani tablo net. Orkor bilim dünyasında kabul edilmiş standart bir açıklama değildir. Ama tamamen de görmezden gelinen boş bir iddia da değildir. O ciddi sorular sorduğu için ciddiye alınan ama kanıt yükünü henüz taşımamış bir teoriden ibarettir. Şimdi ikinci yarıya, yani kozmik tarafa geçelim. Kara delikler artık gözlemsel astrofiziğin güçlü nesneleri. Kütle çekim dalgaları, yörüngesel etkiler ve olay ufku çevresine dair gözlemler doğada kara delik benzeri aşırı yoğun cisimlerin bulunduğunu açıkça desteklemiştir. Beyaz delikler için aynı şeyi söyleyemiyoruz. 2024 tarihli kapsamlı bir çalışma bunu açık söylüyor. Kara delikler için gözlemsel zemin var. Beyaz delikler ise esas olarak kuramsal yapılar. Bu ayrım önemli çünkü popüler anlatı bu ikisini çoğu zaman eşit statüde sunuyor. Kara delik fiziksel olarak güçlü biçimde destekleniyor. Beyaz delik ise henüz hipotez alanında. Ama beyaz delik fikrini ilginç yapan şey zıttı olması değil. Kara delik sonrasını düşünmeye zorlaması. Genel görelilik tek başına ilerlediğinde tekillik denen sorunlu bir uç noktaya varır. Tekillik fizik denklemlerinin artık güvenilir konuşmadığı bölgedir. Bu yüzden kuantum kütle çekim yaklaşımları burada yeni bir davranış bekler. 2024'te yayınlanan aynı çalışma, kara delikten beyaz deliğe geçiş için ufuk yakınındaki küçük bir uzay zaman bölgesine yerleştirilmiş açık modeller kuruyor. 2026'da yayınlanan başka bir çalışma ise bu geçişin olay ufkunun topolojisinin değişmesi olarak da okunabileceğini savunuyor. Yani yapı küresel bir yüzeyden simit benzeri bir yapıya dönüşebiliyor. Bunlar kesinleşmiş doğa betimleri değil ama ciddiye alınan kuramsal girişimler. Başka bir deyişle kara delik sonsuza kadar kapanır cümlesi artık tek bir anlatı değil. Şimdi iki tarafı yan yana koyduğumuzda asıl zihinsel gerilim başlıyor. Mikrotübül tarafında anlatı şu. Biyolojik bir sistem çok küçük ölçekte hassas bir düzen kuruyor. Bu düzen belirli bir eşiğe geldiğinde tek bir sonuca iniyor. Kara delik tarafında da anlatı şu. Madde ve geometri aşırı sıkışıyor, klasik fizik sınırına gelince sistem farklı bir rejime geçiyor. Doğada çok farklı ölçekte tekrarlayan örüntüleri fark etmeye programlıyız. Dalga, spiral, eşik, kararsızlık, çöküş, yeniden açılma. Mikro ile makro nöron içi düzen ile kozmik geometrileri tek bir büyük motif altında topluyor. İlk işte bu noktada konuyu olgunlaştırmamız lazım. Mikrotübüllerde burada kara delik benzeri bir analojiye bizi götürebilir. Ama açık konuşacak olursak doğa çok farklı ölçeklerde kritik eşiklerden geçen sistemleri benzer matematiksel mantıklarla mı örgütlüyor? Burası pek açık değil. Eğer cevap evetse o zaman mikrotübül fiziği ile kara delik geçişleri arasında doğrudan özdeşlik kurmadan da derin bir akrabalık dili kurabiliriz. Mikrotübüldeki hangi ölçülebilir büyüklük uzay zaman geometrisindeki hangi büyüklüğe denk geliyor? Bütün bunları topladığımızda ortaya çok net bir tablo çıkıyor. Mikrotübüller gerçekten önemlidir. Bu biyolojinin sağlam bir bilgisi. Mikrotübüllerde klasik açıklamaları zorlayan enerji davranışları gözlemlenmiştir. Fakat burada teorik bağ mikrotübüllerin içinde gerçekten bir kara delik olduğu iddiasından kurulmaz. Bağ çok derinde uzay zaman geometrisinin kuantum belirsizlik altında nasıl davrandığı sorusundan kurulur. Orkor teorisinin çıkış noktası şudur. Eğer bir biyolojik yapıda, örneğin mikrotübüldeki tübülin düzenlerinde iki farklı kuantum durum aynı anda korunuyorsa, bu yalnızca iki farklı madde durumu değil, aynı zamanda iki farklı çok küçük uzay zaman düzeni anlamına gelir. Roger Penrose'un önerisi tam da burada devreye girer. Uzay zaman böyle iki farklı geometrik ihlali sonsuza kadar birlikte taşıyamaz. Sistem bir noktada tek bir sonuca iner. Orkor bilinçli ağını bu seçimin biyolojik olarak düzenlenmiş hali olarak okur. Yani mikrotübül ile kozmoloji arasındaki köprü elektrik sinyalinden değil, geometri fikrinden ve uzay zaman kavramından kurulur. Kara delik fiziğinde karşılaşılan temel sorun da yine geometridir. Kara delik maddenin aşırı yoğunlaştığı ve klasik genel göreliliğin sonunda tekillik denen problemli bir sınıra dayandığı bölgedir. Penrose'un kara delikler üzerine çalışmaları da bilinç için geliştirdiği nesnel çöküş fikri de aynı büyük sorunun etrafında döner. Uzay zaman ne zaman klasik tarifini kaybeder? Ne zaman yeni bir fizik gerekir? Bu yüzden bazı anlatılarda mikrotübül tarafındaki kuantum durumdan tek sonuca iniş ile kara delik tarafındaki klasik geometriden yeni rejime geçiş aynı kavramsal dil içinde anlatılmaktadır. Son yıllarda kara delikten beyaz deliğe geçişi ele alan tekilliksiz modellerde bu dili güçlendirdi.
Çünkü onlar da çöküşü mutlak bir son olarak değil, geometrinin yeniden düzenlendiği bir eşik olarak ele alıyor. Bu yüzden teorik çerçeveyi şu şekilde kurabiliriz. Mikrotübülde mesele kuantum düzeyde organize olan bir biyolojik yapının uzay zamanla ilişkili bir kararsızlık eşiğine ulaşıp tek bir bilinç ağını üretmesidir. Kara delikteki mesele ise aşırı eğrilik altında klasik uzay zamanı tarifinin yetmemesi ve sistemin başka bir geometrik rejime zorlanmasıdır. Ortak nokta madde değil, geometridir. Ortak kelime ise eşiktir. Yani buradaki bağlantı mikrotübülün kara deliğe benzemesinde değil, her iki alanında fiziksel gerçekliğin belirli bir yoğunluk ya da kararsızlık düzeyinden sonra yeni bir tanıma ve faza ihtiyaç duymasında aranır. Dinlediğiniz için teşekkürler, sağlıcakla kalın.